Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, gimana kabarnya hari ini? Semoga sehat selalu. Eh, Jumpa lagi dengan saya di channel Jagoan Nasi Mobil. Kali ini kita akan bikin video tentang blower AC Avanza ataupun Xenia, Rush dan yang lainnya yang menggunakan tipe yang sama itu dia bunyi teman-teman. Jadi kita akan mencari tahu, tepatnya kita akan mengidentifikasi permasalahan tersebut. Jadi dari apa sih yang menyebabkan bunyi, dan juga sebenarnya bagian mana sih yang bunyinya benar-benar kasar. Jadi memang bunyi ini bervariasi tergantung keadaan juga. Terkadang bunyi bukan dari blowernya juga bisa, atau terkadang bunyi karena baut kendor juga bisa, atau juga bunyi dari covernya yang kurang kenceng juga bisa. Dan kita akan langsung saja ke videonya ya teman-teman. Yap, dan sekarang kita sudah berada di dalam kendaraan yang sedang trouble, dan yang bunyi ini di area dalam sini, AC belakang, blowernya kita coba nyalakan ya teman-teman. Nah, jadi suaranya seperti itu. Ini sudah dengeran ya teman-teman. Nah, jadi suaranya seperti itu teman-teman. Kalau suara seperti itu dia itu suara dari, emang benar-benar suara dari blowernya ya teman-teman. Kita akan buka untuk covernya. Iya. Sebenarnya macam-macam juga untuk suaranya. Dan yang pertama kita cek itu untuk daunnya teman-teman ya. Kalau daun blowernya semuanya keadaannya baik ya, nggak ada yang robek. Karena biasanya itu daun blower model seperti ini itu dia rentan banget. Misalkan ini baut ini jatuh ya, itu dia bisa masuk sini, lalu ini pecah untuk bagian daunnya, atau dia berlubang yang cukup besar dan akan menimbulkan bunyi juga teman-teman. Nah, yang perlu kita perhatikan lagi adalah konstruksi pada bautnya, kondisinya seperti apa, dan baut juga masih terpasang semua, dan boxnya juga dalam keadaan oke ya. Jadi kalau masalahnya seperti ini teman-teman, itu fix yang bunyi adalah motor si blowernya. Jadi dia asal bunyinya itu benar-benar dari motornya, dari si bearing motornya. Nah, apa yang menyebabkan itu teman-teman? Nah, yang menyebabkan itu adalah nggak bisa dipungkiri adalah si umur ya teman-teman. Jadi usia part sendiri, usia komponen sendiri itu sangat berpengaruh pada motor blower ini, karena dia sama seperti apa ya namanya, komponen elektrik lainnya yang menggunakan brush dan juga arang starter maksud saya, dan juga ada bearing kecil teman-teman. Dan itu kalau misalkan sudah berumur ya pasti bunyi. Nah, rata-rata memang seperti itu untuk penyakit blower belakang yang bunyi ngorok ya teman-teman. Jadi ngatasinya gimana? Apakah bisa dilumasi? Saran saya sebaiknya diganti saja, karena ini harganya satu set ini nggak begitu mahal teman-teman. Jadi kita misalkan kalau beli itu udah dapat daunnya, udah dapat motornya juga. Jadi sudah ada soketnya, tinggal kita pasang. Tapi juga harus turun si plafon ini teman-teman. Kalau harganya sendiri kalau nggak salah itu sekitar
600 ribuan lah teman-teman ya. Itu harga di rentang tengahnya itu 600 ke atas ke bawah. Nah seperti itu. Jadi kalau saran saya sih jangan diakali, karena untuk melepasi bearingnya itu juga lumayan susah. Terus nanti juga brusnya juga rentan patah ya teman-teman. Jadi lebih baik diganti satu set saja ya teman-teman. Jadi seperti itu untuk video singkat kali ini. Jadi kemarin juga saya sudah sempat bagikan juga untuk video suara abnormal pada blower AC bagian belakang, dan itu berbeda dengan video kali ini teman-teman ya. Jadi untuk yang belum nonton nanti dicari saja untuk bagian AC belakang yang suaranya kasar atau ada suara abnormal atau bahasa kita geludakan ya teman-teman, seperti itu. Nah sekian dulu video kali ini, semoga bisa dimengerti dan dipahami. Untuk video penggantian partnya nanti insya Allah juga akan kita share kembali. Sampai jumpa di video selanjutnya.